Thupuonsuo bung 20 chang 15-a, tu hming khawm hringna lekhabua an ziek an hmu naw chu meidila an pei bawk a. Marka bung 9 chang 24-a chun, chu hmuna chun an nge a thi ngai ta naw a, mei khawm chu a rem ngai ta bawk nawh. Mathai bung 22 chang 13-a chun, ṭap le harawtna um a tih, ti a ni leiin, tui supply um naw ang a ta, thli um naw ang a ta, ṭap le harawt lungngaina, beidongna, vanrama thil um ding popo chu meidila a um ta naw ding a nih. Hnuoi rama i thil tawng ang kha hi hmuna hin i tawng ta naw ding a nih. I piengthar ta am? Hringna i nei ta am? Chu ding chun mani zawn senga lo insut ei tiu a, mani zawn senga lo ngaituo ngei ei tih. Sandamna i la chang naw a, Krista Thlarau hringna indik tak i la nei naw a ni chun, Kalvari tlang pan rawh. Misuol ta dinga thi Lal Isu tieng hma rawh. Ama chun i ta dinga a lo tuor zie, a sandam zie che, i suol popo a lo phur zie, na hrietna ni lem lovin, i ṭitna, i beidongna kha lo thlamuong a ti che. Thlarau ngeiin eini thlarau le Pathien nauhai ei nih tia min hriettir hlak, tia Rom ziekin a hril kha i chunga tlung a tih. Johan thawnkhatna bung 5 chang 10-a chun, Pathien Naupa ringtu chun mani inhrietna nei tiengin, nangma khan Pathien Thlarauin thu a hril phat, sandam nau i ni tak zet a nih ti nang khan inhrietna i nei ding a nih. Chu ding chun Kalvari tlang pan rawh. An hnun hmain Kalvari tlang pan ei tiu. Pathienin a thar takin malsawm raw se cheu.